Torok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 10 tarík Jun 2024 sombar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor ehón ehón Arkanor bútore hás gorí Mongdu soledde hálotor uore. Foila hóbor óiye dé, ehón ehón Mongdur elakat uttor adde doine ar thoónor mazé asé dé Rohingya ókkolore zalem Mog bagi arekbar beca beci perecan gorér. Farattú Rohingya ókkolore niyalai der, militari loi lorai goríbo hoiyaré. Endilla goto hailla adde foóru baade aijja Mongdur doine Ali Tainjo Háñcuratar mazé hoyeggúa femili accíl, ziín 2017 baade lotiyaré asé. Ehón ítarare aijja bínnar thaimor mazé farattú niyoliyaré beggúlunore bilot gorí diyé, ar fúañti dómki diyé dé, añára Háñcuratar nemre zibá asé íbare etek goríyum, yíanolla tuáñra eleka fara háli gorí doón hoiyaré farattú niyalai diyé. Yárbaade aró zana giyé dé, Andang adde cítor ikká accíl dé BGB nega sóñ ókkol ehón Mog bagir mazé join ói giyé goi. Ar ehón Mongdur dointú loti aiti aiti Háñcurata Merawoddi foijjonto aiccé. Ar Merawoddittú Mog bagir mazé céçi diyé dé, tuáñra zodi 4 mail adde 3 mail Haindafarar mazé asé dé, thémmare zodi etek gorí faijjé dé óile, otometik ziín dómikka BGB sekké ókkol, nemre ókkol asé, iín beggúlun Mog bagit join ói zaibo hén hoi hotá niyalai diyé. Yíanolla ehón Mongdur thoónot asé dé Rohingya ókkol beca beci arekbaró perecanor mazé fori giyé goi. Yíantu goto 2 tarík lotiyaré 7 tarík fán Militari Kounsel hókumote nuwa gorí militari aní nuwa gorí pelanore bodoillíl. Ehón arekbar ódode goto hailla loti yar age zendilla ziín BGB ókkol Mogor fuain accíl híin ódode Mog bagire sáñt diyaré endilla hálot ódde yíanolla ehón arekbar ódode Militari Kounsel hókumot komzur ói giyé goi. Ar zalem Mog bagiye fúañti fúañti Rohingyar fara ókkolor mazé arekbar etek gora, arekbar Rohingyar fara ókkolor mazé hámla gora cúru goijjé. Ar iínor mazé ehón manúicor perecani arekbar bori giyé goi. Fúañti fúañti goto hailla abar Mongdur Jañsgaçattú aró 200 foijjonto endilla militari ókkol sóru saman loiyaré thoónor mazé uiththé dé yíano elekar maincé deikké dé yían hóbor faa giyé. Ar goto hailla Mondu Háirfarar mazé bum maronor zoriya ziín sózon foijjonto Rohingya ókkol cóhid ói giyé goi, aró sózonor uore zohóm óiye. Iínore háñzoinnar thaimor mazé ítarare dofon goríbar agottú Mog bagi hozzon farat aiyaré fothó bidiyo gorí loi giyé goi dé yíano report faa giyé. Yíanot farar maincé buzédde Mog bagiye edda hottú midiyar mazé dhoilla bodhoilla Rohingya ókkolore modot gorór hoiyaré bicí dhoilla dec duniyar muúntu hóbor battiri ókkol der, ar edda hottú bútore bútore Rohingya ókkolore kotol am gorédde hían keliyar gorí dahá zar bóli farar maincé report diyé. Yárbaade dusára hóbor óiye dé, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé yíantu hoyekkán din kúnakuni kotol am ekkána goríyaré hommikká óil, ehón goto hailla loti arekbar cúru óiye. Goto hailla óiye dé hín baade giyói dé raitor thaimor mazé duizon foijjonto honó kosúri sára benakusúr manúic ókkolore cóhid gorí felaiyé zalem Rohingya koumi gobdar ókkole. Aró dhorozon foijjonto Rohingya ókkolore beca beci berehemir sáte mariyaré lac gorí felaiyé, base ne no base endilla hálotor mazé hospitalot. Ehón arekbar zalem koumi gobdaror dhai ókkole nuwa gorí arekbar pelan purugram gorédde muhajirin Rohingya kemot asé dé masum mozlum Rohingya maa boinain ókkolore zulum goríbolla, kotol am goríbolla, kúnakuni goríbolla, fúañti fúañti kessú Bangladecór gormentor adigar ókkol asé, hítara kúfiyator uore ítarare mouka ókkol gorí de, ar ze zagar mazé kúnakuni goríbo ze kemot, héçe agottú loti toiyari gorí de de, dipartment ókkol adde mazi ókkol miliyaré, yárbaade zalem zollat ókkol goliyaré, kúnakuni kotol am goríyaré, tarár monca furaiyaré zagói. Ar edda hottú ódede dipartment ókkole pablik ókkolore hóusla de de, tuáñra endilla dhahait ar zalem ókkol goille dóile dóriyaré añáráre gosái diyó. Ar honóttor mazé iín ói no faribó, añára tái foijjonto, hén hoói pablik ókkolore nizam maraiyaré aró fúañti hámica kemor hálot gorom tákibolla ar Rohingyar somajor bútore kúnakuni 24 gónta fitna fosad tákibolla bóliyaré furafuri ham ókkol, anjam ókkol di za, ziínor zoriya hámica táke. Yiántu 2 háfta age zeétte kemor mazé Zalem koumi gobdar ókkole dhoilla bodhoilla kotol am gorér, zulum gorér, manúic ókkol dóri dóri, estudent ókkol óti, alem ulama ókkol óti, honíkkoré nocúçi alol elan elan gorí. Yar baade kessú mehénnot ókkol goijjé pablik ókkole. Ehón nuwa gorí pelan goríyaré taakot banai muhajiri Rohingya maa bóinain ókkolóre kotol am zulum goríbolla aiccé dé yíano report faa giyé kemottú. Fúañti aró kemot kessú kessú mazi ókkol ar kessú kessú dalal ókkole miliyaré furafuri taráre pelan purugaram loi sáñt di zadde yíanolla dubara yó endilla kotol am kúnakúni zulum gorí farer héen hoói kemor report mutabek zana giyé. Arkanor mazé zendilla zalem Mog Borma miliyaré fottí minite minite Rohingya ókkolóre kotol am gorér, zulum gorér, iínor fisóttu ódede 50% foijjonto Rohingyar zalem tabbe dalal ókkolór sáñt asé, héndilla ódede muhajiri Rohingya kemor mazé yó ekku dhilla sirif forók óiye sirif Arkanot gorédde hín zalem Mog Borma kafer, muhajiri Rohingya kemot gorédde hín musolman adde Rohingya ókkol. Zendilla Arkanot nuwa nuwa pelan loliyaré Mog Bormaye kene mili gorér, kene alok alok gorí gorér, héndilla ódede muhajiri Rohingya kemor mazé yó kene mili gorér, kene alok alok gorí gorér. Duniyar honó tarikot, historir mazé nái dé, uggúa koum ekkán dec duk far, ekkán dec azad óibolla, uggúa koum azad óibolla bóliyaré meénnot goré dé héçe honó dhákor foçosi decór modot sára honó uggúa koum hók faiyé dé nái, ar honó ekkán dec azad óiye dé nái. Uggúa maincóttu zinda tákite niyacór zendilla zorurot, héndilla ódede uggúa koum ekkán dec alok óti azad óti arekkán decór héndilla zorurot. Ziyán Rohingya koumor tokdiror mazé nái, gelde 75 bosór lóti Rohingyaye nizor hókolla, nizor wotonor azadilla bóliyaré bout kessú gorí saiyé, mogor homos kom 10% foijjonto muúmikká zailé aró 110% foijjonto fissá diyéiye, motolob, sóololla goru sindi goijjé fán ói zagói, duarot ai añsar hái zagói. Wojó óiye dé Rohingya koumor bútore zalem koumi gobdar ókkol adde ar foçosi dec. Bicí dhoilla wojá tákileyó mogor hákikot wojó óiye dé ediyan. Fúnoiya buzíya Rohingya báibinain beggúnoré assalamu alaikum.